An dësem Joer wäert de Chômage weltwäit op engem immens héijen Niveau bleiwen. D'Finanzkris huet weltwäit ronn 34 Milliounen Aarbechtsplazen ewechfale gelooss, an dat eleng nëmmen am Joer 2007. Eng Besserung ass net an Aussiicht. Den neitsten Donnéeën vun der internationaler Aarbechtsorganisatioun ILO no waren am vergaangene Joer eng 212 Millioune Mënschen ouni Aarbecht, méi wéi soss jeemools virdrun. Am Grand-Duché loung de Chômage 2007 bei 5,7 Prozent an ass am Joer 2008 op 6 Prozent an d'Lut gaang. Ob Lëtzebuerg vun de schlechte Previsiounen a punkto Rekordhéich am Chômage betraff ass, bleift nach ofzewaarden. Eng uerg Explosioun an engem fënnefstäckegen Appartement zu Léck an der Belsch huet op d'mannst 20 Blesséierter gefuerdert, zwee dovunner sinn nach a Liewensgefor. Eng genee Zuel vun Affer ass bis ewell net bekannt. Nach ëmmer ginn nämlech Mënschen ënnert den Trümmer vum zesummegestierzte Gebai erwaart. D'Ongléck ass géint eng Auer 45 geschitt an et handelt sech aller Warscheinlechkeet no ëm eng Gasexplosioun. Aenzeien hu bericht, datt eent vun de betraffenen Appartementshaiser géint 7 Auer de Moien zesummegefall ass. Auschwitz ass haut zum Haaptbegrëff fir den nationalsozialisteschen Terror ginn. Elo, 65 Joer méi spéit, gedenken d'Holocaust-Iwwerliewender an d'Politiker am Konzentratiouns a Vernichtungslager Auschwitz-Birkenau der Befreiung vum Lager duerch déi Rout Arméi. Um Evenement vum internationalen Holocaust-Gedenkdag wäert och den israeelesche Ministerpresident Benjamin Netanjahu deelhuelen. Zu Auschwitz-Birkenau si wärend der Nazizäit ronn 1,1 Millioune Mënschen ermuert ginn, dorënner bal eng Millioun Judden.